lebih dari 2 minggu. Jangan anggap sepele ya saya. Batuk yang gak kunjung hilang bisa jadi tanda-tanda penyakit serius. Yang pertama-tama yaitu adalah TBC. Apalagi kalau disertai dengan berat badan turun sama keringat malam. Yang kedua, asma. Batuknya itu gak ada suaranya, cuman ngik, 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 ngik. Yang ketiga, alergi atau iritasi udara secara terus-menerus. Nah, bisa jadi kamu kena GERD, ya Allah, naudzubillah min dzalik. Jadi, kena GERD yang asam lambungnya naik bisa bikin batuk itu kering kronis. Nah, yang terakhir nih, hati-hati ya, kena paparan asap rokok, polusi, atau bahkan efek dari obat tertentu bisa juga loh. Jadi kalau kalian tuh batuk lebih dari 2 minggu makin parah, jangan cuma diobatin sendiri. Nah, jadi siapa nih yang punya temen tapi batuknya gak selesai-selesai? Tag sekarang.